Tüşünce ve hayal, milletniñ eñ soñki qalesidir. Savluqman qal tatarlıq dep, şiirinde yazğanday, taş temirnen yüreklerge sen adıñnı qazğanday, biz seni unutmaycaqmız, yolundan ketecekmiz. Ya ğayeñe, ya ölümge şerefnen cetecekmiz. Ant etemiz Allah içün ilim urluğın ekmek, İnsanlıqqa ziya bergen nesiller yetiştirmek. Sen öldüñ ki, biz yaşaymız, şanlı millet ür olsun. Bizge sıra kelgen vaqıt, Vatan yigitler körsün. Bu kitapnıñ asıl ğayesi milliy ğayeniñ maneviy, diniy, ahlâqiy tarafını añlatmaq. Çünki biz inanamız ki, ahlâq, terbiye, din, iman olmadan milliy ğaye aqqında qonuşmaq, boş şey aratmaqtan başqa bir şey degildir.